Kutkai mare kata na lusha yak hkak nga ai buga mare kahtawng hkun hpe, Oktoba 4 ya shani Freelance Kutkai ramma karum ningtum hpung ni kaw nna, lusha hte tsi mawan karum jaw ai re lam chye lu ai. Kutkai ginra mare kahtawng hkan na mung masha ni gaw, madung hku nna, hpahka sun hte nam hkan na si maw si mai ni dut nna, dinghku kata kan bau bungli a matu hparan ai rai tim, dai ning gaw COVID-19 ana zinli a majaw, hpahka ni hpe mare kaba de dut shalai n mai ai sha n-ga, manu mung n lu mat ai majaw, yak hkak nga ai ten, jut shara mi kaw nna sha pyi, shang lawm madi shadaw ai hku nna, mare masha ni kajan nan ra ahkyak nga ai tsi mawan, lusha hte lum hpun nba, nyep ni hpe sa du karum jaw ai nga nna, Freelance Kutkai ramma karum ningtum hpung ni tsun ai kaw na chye lu ai. Freelance Kutkai ramma karum ningtum hpung ni gaw, ya aten hta hpyen yen majan tsinyam, ana tsinyam lapran kaw yak hkak nga ai myu sha ni a matu, shang lawm ap nawng ai hku, ramma karum ningtum hpung hpe hpaw hpang galaw wa ai gaw, shata lahkawng jan nga sai re. Matut nna mung, yak hkak jam jau hkrum nga ai myu sha ni hpe karum jaw na matu mung, hkyen lajang shakut nga ai lam, shi sawk amun tang madun da ai.